Legundi atau Vitex trifolia L adalah tanaman perdu yang tumbuh di iklim tropis. Tanaman perdu atau bersemak ini memiliki daun majemuk dengan bentuk elips yang bersusun saling berlawanan. Tanaman legundi memiliki bunga berwarna ungu serta buah yang berdaging dan berbiji hitam. Legundi telah menjadi bahan baku obat tradisional di berbagai negara seperti Tiongkok, India hingga Indonesia sebagai obat untuk mengatasi masalah peradangan dan keseleo. Kandungan dalam daun legundi. Berikut kandungan nutrisi atau senyawa yang ada di dalam daun legundi. Kasticin, Vitexilactone, beta-sitosterol, campesterol, fitol, stigmasterol, butylated hydroxytoluene, BHT, 2,4 ditertbutylphenol, asam maslinat, artemetin, alfa-amirin dan beta-amirin. Manfaat daun legundi bagi kesehatan. 1. Melawan cacing di dalam usus anak-anak. Daun legundi mengandung senyawa yang memiliki sifat antelmitika atau melawan infeksi cacing di dalam usus. Menurut sebuah penelitian, ekstrak daun legundi dapat menurunkan jumlah telur cacing Trichuris suis yang mulanya 1.600 menjadi 320 pada hari ke-30. Bahkan saat hari ke-90 jumlah telur cacing bisa menjadi 0. 2. Mengurangi peradangan pada saluran pernapasan. Kandungan kasticin pada daun legundi menurunkan peradangan dengan menekan produksi sitokin proinflamasi seperti TNF-alfa di paru-paru serta produksi bronchoalveolar lavage fluid untuk penyakit asma akibat inflamasi. 3. Sebagai obat anti-inflamasi. Pada sebuah penelitian, ekstrak daun legundi memiliki kandungan senyawa artemetin yang bersifat anti-inflamasi yang dapat menghambat edema kaki, serta mengurangi pembentukan granuloma serta mengurangi permeabilitas pembuluh darah terhadap histamin. 4. Menghambat penyebaran sel kanker dan tumor. Kandungan artemetin di dalam daun legundi dapat menghambat perkembangan sel kanker paru-paru dan kanker usus besar serta menurunkan pertumbuhan sel kanker leukemia. Selain artemetin, kandungan campesterol, stigmasterol, dan beta-sitosterol diketahui memiliki sifat anti-angiogenesis. Senyawa tersebut dapat menghambat pertumbuhan pembuluh darah baru pada sel tumor atau kanker. Kandungan kasticin sebagai flavonoid utama dapat menghambat proliferasi sel kanker, berfungsi menginduksi apoptosis pada beberapa jenis sel kanker. Di antaranya adalah sel kanker lambung, kanker paru-paru, kanker mulut, kanker serviks, glioma dan karsinoma hepatoseluler. 5. Menjaga tubuh dari radikal bebas. Kandungan senyawa seperti kasticin dan beta-sitosterol bersifat antioksidan, yang bermanfaat untuk menjaga tubuh dari kerusakan sel karena paparan radikal bebas atau polutan serta berfungsi membantu memperbaiki kerusakan sel.